Сейчас, снова. Мон Єдізуета Григорівна Шкляєва. Борткамын, Якшур, Бодінський район, деревня Якшур. Колхозник Йослан Сем'язы. И вот, сьон-то картошковал почти. Така кисель лестичком вал, картошка кисель. Картошка кисель, картошка когда сокут кот, палач кот, лад-лад мишкиш кот, чтобы мед чукыт лоз. И своє палач кот. Палач кот без никаких черноты или что, чистёхонько, чтобы мед чукыт лоз. И вот своє паштичкодини. Паштичкод и паштембере бузакиштичкод. Своє нелькіш код, як слідует, щоб комок йосу з медам лугу. Комок йостек, значить, це є залить каркод вже ожигіне кипеченої вуен. Ну, а слаз картошка вуенін. Картошка вуен. Вуен стосовен чулкут. І от картошка ву, і остальне з'їв. Юмал їв. Юмал їв. Іскав то возім, ведь пудо возім. И ел достаточно вал. И мал елын, и отчи вайпаныш кот. Вайпаныш кот, цураш кот. Аж до вайлесаш вай вылез, что почтону най, сое. Нелькен бере, елын, вынажит. И вот сое почтыш кот, и почтен бере вайпан кодыны. Вайпан кот, терке понно каструля щини. Туш ческыт. Мед кошко ще скит. Вань ми з медле, що з кисаль, алі со деревенсько шіонсо туж дуно. Дуно, потому що картошка дуно. А бакча то ведь купано, лештоно, мертоно, баштоно. Картошки давав бере мин в магазине башти і мерти. І не леніч, не леніч мерти, окучить кар. А не річ купануйся. Музене скопано мур, щоб картошки баджу меч медлозу гірка десь. І от це мур, копачкот, мертичкот, копачкот, і картошка прямо любоміло учкину. А нашти м'ячки? Лешти, маке лештитки бакчат, бань музлозу.